Crazy Man bugün doğa çadırı yapıyor. Gerçek şekliyle yapıyor yani. Bunu şimdi hep beraber izleyelim. Taslağını oluşturdum ve devamını şimdi yapacağız. Hep beraber buyurun. Odundan terazi yaptık. Şimdi teraziyi de ön yere alalım. Bu yaptığımız şekillerin üzerine aynı doğrultuda ağaçları geçeceğiz. Şimdi ağaçları geçtiğimizde üzerinde ızgara şeklinde bir stil bırakacağız. Üstü daha sonra yapacağız tabii ki. Çadırımızı kendimize göre ayarlıyoruz.
oluşturacağınız her şey sağlam ağaçlardan meydana gelmelidir ki oturduğunuzda çökmeye veya hatta yatıp kalkmanızda size sorun etmesin. Crazy Man'le doğada kal. Bu şekilde ağaçları yatay şekilde koyuyoruz ve daha uygun hale getiriyoruz.
araba aldı geldiniz konaklayacaksınız. Yani. Yani her şekilde insana yardımcı olabiliyor. Tam bir doğa örneği. Bunu yapmamın sebebi güzel oluyor. Bu şekilde yapılan zaten setlerde asıl amaç kalabilmek, yatabilmek, yani burada oturup dinlenebilmek gibi bir takım unsurlar bize bahşedebiliyor. Tabii bunun zamanla daha da düzenlenmesi var. Tabii hepsini bu videoda göstermek imkansız. Bir takımını göstereceğiz tabii, ne kadar yapabilirsek. Çok iyi gerçekten. Bu işi başarıyorsun dedim. Yapıyorsun bu işi. Şimdi şu gördüğünüz çevreye ocağımızı kuracağız. Tabii ocak kurulacak, böyle
eşilecek. Taşlarla beraber güzel bir ocak kurulacak. Bunların hepsi zamanla tabii yapılacak.